¿Te imaginas escuchar el sonido de un agujero negro? Suena imposible, ¿verdad? Pues en 2003, los astrónomos detectaron una onda sonora proveniente del gigantesco agujero negro en el cúmulo de Perseo, una vibración tan profunda que tarda 10 millones de años en completar un ciclo. El sonido real es demasiado grave para que lo escuchemos, pero la NASA logró convertirlo a una frecuencia audible. Y ahora prepárate, porque lo que vas a escuchar es realmente único. Lo que acabas de escuchar es una versión acelerada y traducida del eco de un monstruo cósmico a 240 millones de años luz, o rugido eterno que vibra en el espacio desde hace millones de años. ¿Te gustaría que te muestre otros sonidos reales del universo? Dale like y sígueme para más misterios.